Naamoy ko na dito ang dagat. Where, ma? Yeah, I can smell the breeze. Kalami. Go smoke, Joyce. Ang tawag ito? Yeah, spoon ka kasi nagsasalita. Silent mode si Mariala. Wala po. Wala, pwede ka ayo. Dagang fish. Hello? Nani? Artista kasi. Artista. Wow! Ala pa. Parang Italy lang, no? Oo. La entrada. Ano naman sa Italy? Italy. La entrada. In Manila. Bar na po. Wow. So nice. Welcome to Britannica. Welcome to Mango. Yeah, may tao. Ganda. Shiny car. Ang ganda dito. Super. Love it. Ito na yan. Ito na yan sa Mango. Britannia Island. The best kept secret of Surigao. Yes. And we're here to party. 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 Parang host lang, no? More booze. Season to Christmas pa. Ganda. Super. Super ano lang. Minsan dapat